بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نكملوا التصحيح ديال داك المباراة ديال الميديسين وصلنا للسؤال 51 كاستيون 51. عندك هنا اف دو اكس سي اكس كاري اكسبونونسيال موان اكس سور اكسبونونسيال موان اكس ودنا اف تحقق وعطينا المستقى الاولى والمستقى الثانية داكوغ. عندكم ريبونس ا اف بريم دو اكس هنا اف بريم دو اكس هنا اف سكوند دو اكس هنا كذا هنا دونك هنا ماشي مشكل غنحسبو صافي. عندنا اف راه قابلة للاشتقاق مرتين على ار معرفة على ار ياك اف اي ديليفابل دو فوا سور ار اي اون ا الوغ اف بريم دو اكس دونك نحسبو اف بريم دو اكس او على شكل او على بي ياك دونك مشتقة البسط هي دوز اكس مضروبة في اكسبونونسيال موان اكس ناقص مشتقة ديال اكسبونونسيال موان اكس هي موان اكسبونونسيال موان اكس غتعود بلوس ياك بلوس اكسبونونسيال موان اكس فوا اكس كاري على اكسبونونسيال موان اكس او كاري ياك إيكال نعملو بإكسبونونسيال موان إكس ونختازلوها هنا سي صا تبقى لنا هي إكس كاري بلوس دوز إكس سور إكسبونونسيال موان إكس إذن الجواب أ صحيح إف بريم دو إكس مزيان هي هادي إكس كاري بلوس دوز إكس سور إكسبونونسيال موان إكس نمشيو دابا لإف سكوند إف سكوند دو إكس إيكال خصنا نشتقو اف بريم دو اكس غتعطينا دوز اكس بلس دو دوز اكس بلس دو مضروبة في اكسبونونسيال موان اكس موان المشتقة ديال اكسبونونسيال موان اكس هي موان اكسبونونسيال موان اكس غتعطي عندي بلس اكسبونونسيال موان اكس مضروبة في البسط اللي هو اكس كاري بلس دوز اكس سور اكسبونونسيال موان اكس او كاري نفس الشيء غادي نعملو بإكسبونونسيال موان إكس ونختازلو غتبقى عندنا دوز إكس بلس دو دونك غتبقى عندنا إكس كاري هدا اللي هنا ياك دوز إكس مع دوز إكس هي كاتر إكس بلس دو سور إكسبونونسيال موان إكس دونك هنا مكاين مشكل شكون السؤال دونك سي دي دي مزيانة صافي دونك هدا سؤال 51 ساهل. نمشيو لسؤال 52 كاستيون 52 أو عندنا لو نومب كومبلكس زد إيكال 1 بلس إكسبونونسيال إي بي سور 2 إي بي سور 2 العدد العقادي زد إيكال 1 بلس إكسبونونسيال وحقق وعطينا معيار زد هو 1 معيار زد هو جذر 2 زد يساوي واحد ناقص اي زد يساوي جذر اثنان اكسبونونسيال مع شدي اي بي سور دو وعندنا ارغيمون زد كونغلو يوافق بي على ربعة بترديد دو بي ونشوفو هادشي كامل دونك عندنا زد يساوي واحد زايد اكسبونونسيال اي بي سور دو اللي خفيف راه اكسبونونسيال اي بي سور دو راه هي اي دونك هي ان بلس اي الموديول راه هو راسين دو دو دونك بغا تكون صحيحة هادي ديجا بي مزيانة. Ne faites pas attention à ça parce que la canne est le cas. D'accord. Le module est racine de 2. Ou je n'ai pas l'argument pi sur 4. Il faut calculer. Donc, z est égal à 1 plus. Alors, on calcule l'exponentiel i pi sur 2. Là, on cosinus pi sur 2 plus i sinus pi sur 2. D'accord. Là, on a exponentiel i pi sur 2. Cos pi sur 2 est 0, sinus pi sur 2 est 1, donc on va se 1 plus i. Donc le module de z, c'est racine carrée de 1 au carré plus 1 au carré. Là, la partie réelle est 1, la partie imaginaire est 1. Donc il y a racine de 2. D'accord. Ou l'argument de 0 est pi sur 4. Là, donc là, il y a dit. D'accord. Donc on dit z, je peux l'écrire. D'accord. Je peux l'écrire racine de 2. Facteur de racine de 2 sur 2 plus i racine de 2 sur 2. D'accord.
هادي راهي راسين دو دو كوس بي سور 4 بلس اي سينوس بي سور 4 دونك هادشي كيعني بان ارغيمون زد كونغلو ا بي سور 4 مودولو 2 بي دونك لا ريبونس او صحيحه هنا زاد راسين دو دو اكسبونونسيال هذا سي با فري بيسكو زاد سي راسين دو دو اكسبونونسيال اي بي سور 4 زاد يقال 1 موان اي نشوف مزيان ياك ما تكون 1 بلس اي زاد يقال 1 موان اي دونك سي فو اوسي موديل دو زاد يقال 1 سي فو دونك عندنا لا ريبونس بي اي او دونك خاصنا نمشيو قدام لا كاز هنا نمشيو لا كاز ا نديرو كروا وهنا نمشيو لا كاز دي ونديرو قدامها كروا وهنا سي نديرو لي كاز بي كروا اي او تي صحيحه كروا داكوغ اي اون باس على كيستيون سويفونت السؤال رقم 53 كاين حاجه نسيت ما قلتهاش لكم بان ردوا البال لان الا كانت لا ريبونس جوست سا ديبون على دبار ما تلقاو مكتوب الا كان لا ريبونس جوست كيعطوك ان بوان ولا كان اولا دو بوان سا ديبون على البارام ولا كان ما جاوبتيش على صفر ما تاخذ حتى نقطه وكاين اللي جاوبتي فور كينقصوك جوج او اللي ينقصوك واحد على حسب البرامج اللي دايرين هما دونك خصكم ما ديروا لاكاز ما ديروا لاكار واحد حتى تكونوا متاكدين من لا ريبونس الا كانت لا ريبونس فورس كينقصو لكم دونك يستحسن لك تي ما عرفش شي ما دير والو دوز الاسئله اللي كتعرف دونك عندنا السؤال 53 عندنا متتاليه عدديه يسير يساوي 4 UN plus 1 qui s'avit 3, UN moins 2. On pose 20 égale UN moins 1. Pour tout un appartenant à N, la raison de la suite géométrique 20, 20 est une suite géométrique de raison, atteint comme A, de raison 0, 1, on a 2, on a 1, le majeur qui est 3, on a 4. 3, 4, le 1, 4. Alors 20 est une suite géométrique, bon, on va voir, soit N appartenant à grand N. On se fout, on a le cas 20 plus 1 en fonction de 20. 20 plus 1 est qu'on voit UN plus 1 moins 1. UN plus 1 a voit 3 UN moins 2. D'accord? Moins 1. Il y a 3 UN moins 3. Il y a 3 1 milli UN moins 1. Maintenant, 3 VN. Donc, VN est une suite متتالية هندسية géométrique de raison Q égale 3. La raison est 3. Donc, la réponse, je crois que c'est un 3 là, donc c'est D. D'accord ? On a 4, on a 2, on a 0, on a 1. Donc, il y a une seule réponse qui est égale à 3. Donc on va mettre une croix devant la case D. Oui. Et on passe à la question suivante. Là, c'est facile. Question 54. UN suite arithmétique. Tel que le premier terme, U0 égale moins 3. U0 égale moins 3. Où la raison d'y aller est 2. D'accord ? La raison est 2. Premier terme, U0 égale moins 3. La suite UN vérifie. Elle monte t les UN sur HQ. Limite quand un temps vers plus l'infini de UN égale à plus l'infini. La raison est positive, 2. Donc c'est ça, parce qu'on a dit déjà A. La raison là positive, on va le prouver. D'accord ? La raison est positive, donc temps vers plus l'infini. Moins l'infini même qu'un. U10 égale 17, on ne sait pas. U0 plus U1 plus U9 égale 9 fois. هادي ما يمكنش لان عندنا من او 0 حتى او 9 عندنا 10 ديال لي تيرم داكوغ اي سي اون سويت اريثميتيك دونك خصكم تكون هنا 10 دونك هادي ما يمكنش او ان ايكال موان 3 ان بلس 2 هادي تي فوس بيسكو لا ريزون سي 2 دونك اون فوار تو سا دونك عندنا سوا ان ابارتمون ان اون ا دونك سي اون سويت اريثميتيك دو بريمي تيرم او 0 و دو ريزون ار أو لو تيرم جينيرال العد العام ديالها هو U N إيكال U زيرو بلس N فوا R U زيرو هادي
plus NR. Maintenant, moins 3 plus 2N. Donc maintenant, limite quand N tend vers plus l'infini de UN, c'est la limite quand N tend vers plus l'infini de moins 3 plus 2N. D'accord ? Est égal à plus l'infini. Donc déjà, c'est ce qu'on a déjà fait. On met une croix devant la case A. Moins l'infini, même crunch. Donc on a U10, ou chadi, U. Je ne vois pas très bien. U10. Donc U10. C'est U0 plus 10R. On va le remplacer directement là. Donc c'est moins 3 plus 2 fois 10. Moins 3 plus 2 fois 10. Et il y a 20 moins 3 égale 17. Donc la réponse C est aussi juste. D'accord ? Donc on met une croix devant la case C. هذه ما يمكنش لان قلنا 10 ديال التام خصكون هنا 10 داكوغ وهذه ما يمكنش لان عندنا يوان راه هي موان 3 بلس 2 او لي دو موان 3 بلس موان 3 بلس 2 دونك هذا بور لا كيستيون 54 اون باس لا كيستيون 55 كيستيون 55 عندكم اون فونكسيون هنا اف دو اكس ايكال اكس فوا كوسينوس اكس او كاري اي اون فو دي ليكواسيون دو لا تانجونت معادلة المماس منحنى الدالة F عند النقطة التي أفصلها صفر هي بعطيكم خمسة المعادلات دونك هنا سي فاسيل عندنا معادلة المماس في النقطة التي أفصلها صفر هي Y إيكال F بريم دو زيرو داكوغ فاكتور دو X موان زيرو بلوس F دو زيرو داكوغ نحسبو F دو زيرو أو F دو زيرو شحال زيرو فوا كوس زيرو دونك سي زيرو f' de 0, c'est la f' de x. Alors, on a f' de x. Alors, le moustiqad de x est 1, cos x au carré, cos x au carré, plus x fois la dérivée de cos x carré. La dérivée de cos x carré, donc, c'est une fonction composée. La dérivée de cosinus, c'est moins sinus. Et la dérivée de x carré, c'est 2x. Donc, on dit, là, il y a, tu as dit moins. Là, c'est moins, la dérivée de cosinus, c'est moins sinus. Donc, ou la dérivée de, 2i, de x carré, c'est 2x. Donc, c'est fois, on dit là, fois 2x sinus x carré. D'accord ? Donc, f' de 0, je sais quoi ? F' de 0. Cos 0 là, ou 1, on a c'est 0, d'accord. Donc finalement l'équation de la tangente, parce qu'il y a y égale f' de 0, c'est-à-dire 1 fois x, f de 0 là, il y a 0, donc c'est y égale à x. D'accord. Donc la réponse, la bonne réponse, c'est la réponse E. D'accord. Donc on a, comme dit l'eau, croix devant la case E. D'accord. Et on passe à la question suivante. Question 56. Le module de Z1 plus Z2 au carré, module de Z1 plus Z2 au carré, plus le module de Z1 moins Z2 au carré est égal. On a dit qu'on a 5 dièses. Donc, si on a dit qu'on a 5 dièses, on a dit. Alors, on a dit Z est un nombre complexe, un dit module de Z au carré, là il y a Z fois Z bar. D'accord ? Ça me l'a dit, quand on a fait là. Donc, est-ce qu'on a dit module de Z1 plus Z2 au carré plus module de Z1 moins Z2 au carré, là il y a, donc quand on a dit, il y a Z1, Z2, Z2, Z2. مضروبة زد واحد زائد زد جوج كونجوغي
هيك بلس هنا غتعطيني زد ان موان زد دو مضروبة بزد ان موان زد دو بار إيكال دونك هادي راهي زد ان بار بلس زد دو بار داكور واخا نكتبها زد ان بلس زد دو Z1 bar plus Z2 bar plus Z1 moins Z2 fois Z1 bar moins Z2 bar égal on sera ici là on va t'attirer là donc c'est Z1 Z1 bar Z1 Z1 bar plus Z1 Z2 bar plus Z2 Z1 bar plus Z2 Z2 bar plus non, Z1 Z1 bar moins Z1 Z2 bar moins Z2 Z1 bar plus Z2 Z2 bar égal. On a Z1 Z1 bar plus Z1 Z1 bar. Donc il y a deux fois Z1 Z1 bar. On a la même chose avec Hadi, Hadi. Plus deux fois Z2 Z2 bar. بعد plus Z1 Z2 bar. Moins Z1 Z2 bar. غيمشي وهادو. Z2 Z1 bar. غيمشي مع هذا. دونك بقات لي هاد الشيء هذا. دونك هادي راهي 2 fois. هذا Z1 fois Z1 bar. راه هو لو موديل دو Z1 au carré. Plus 2 fois le module. المعيار ديال Z2 au carré. معنا راه هي 2 facteurs de module de Z1 au carré plus module de Z2 au carré. Donc je coule la réponse bien là. Alors A, B, C, P, H, P, N, D, moins. On dit machin. Maudit si je dis à quoi je suis là. Modèle, module de Z1 bar, d'accord. Donc la bonne réponse c'est B. Il y a B. Là, il y a moins. Là, il y a des barres. Donc, c'est ça. Donc, c'est ça. Donc, on va mettre une croix devant la case B. Et on passe à la question suivante. Melassi a dit la réponse E aussi est juste. D'accord. Parce que elle a plus. Elle a dit. Module de Z1 bar au carré plus Z2 bar au carré, d'accord. Donc, c'est juste parce que on dit module de Z, d'accord, est égal à module de Z bar. Ils ont même module. Donc, on dit que c'est là, il y a deux fois module de Z1 bar au carré plus module de Z2 bar au carré. Donc il faudra mettre aussi une croix devant la case E. Voilà. Donc la réponse est B et E. D'accord. Même module. C'est le même nom. D'accord. Et on passe à la question suivante. Question 57. Dans C. Je vois que le mot là. Z carré moins 2z plus 2 égale à 0. C, هي وعطينا خمسة أجوبة خلينا نشوف نحلو المعادلة الغدالقة ولا ديريكتومون هادي راه متطبقها من البداية ديالها دونك هادي راه هي زد كاري موان دو زد داكوغ بلوس أن موان زان بلوس دو راه هي بلوس أن إيكال زيرو هنا تعطينا راه هي زد موان زان أو كاري موان زان ياك plus 1 plutôt, égal à 0. Mais là, t'as tiré là, il y a z moins 1 au carré,
moins i au carré. I au carré là-haut, moins 1. Mais le moins, ça tient le plus, égale 0. Et là, on a a au carré moins b au carré. Donc, ça tient z moins 1 moins i, facteur de z moins 1 plus i égale 0. On a z égale 1 plus i, ou z égale 1 moins i. D'accord? Donc, ici, 1 plus i, et ici, à quoi j'ai là? Dit moins 1 plus i. 1 plus i, 1 moins i. Donc, il y en a déjà e. 1 plus i, 1 moins i. Ou maintenant, racine de 2 exponentielle i plus 4, racine de 2 exponentielle. C'est-à-dire, il y en a, 1 plus i, le module de la racine de 2, donc on va l'écrire ici. Module de 1 plus i. Bon, 1 plus i, je vais l'écrire comme ça. 1 plus i, c'est égal à racine de 2. Module de la racine de 2, fois racine de 2 sur 2, plus i, racine de 2 sur 2. Qui est égal racine de 2. Cos pi sur 4 plus i sinus pi sur 4. Ce qui s'écrit racine de 2 exponentielle i pi sur 4. Ou 1 moins i, le module de la racine de 2, racine de 2 sur 2, moins i racine de 2 sur 2, d'accord ? C'est-à-dire i racine de 2, on a cos pi sur 4, moins i sinus pi sur 4. Il y a racine de 2. Le cosinus est pair, d'accord, Zouji. Donc là, il y a cos moins pi sur 4. Le sinus, pardi, impair. Donc plus i sinus moins pi sur 4. Ce qui peut s'écrire, racine de 2 exponentielle moins i pi sur 4. Donc maintenant, il faut cocher la case C et E. C'était ça. D'accord? Donc C et E. Ça va? Donc maintenant, là.